Ini pagi ini Koko Dede udah selesai sarapan. Kali ini Dari minum dulu obat batuk cap ibu dan anak supaya cepat sembuh Dedek dari batuknya. Thank you obat batuk ibu dan anak. Udah habis, nanti kita beli lagi ya Dek. Cepat sembuh ya. Thank you Mami. Adik suka obat batuknya. Sampai jumpa teman-teman. Selamat belajar Dedek. Dadah Koko. Udah mau berangkat ke sekolah. Selesai sarapan pagi. Persiapan mau ke sekolah. Dadah semuanya.